There was a time nga pangkusundo na kita nako and ada nagti group iti boys iti grade 6. Imasirig da kanya and nagdamag da kanya concerning the Bible, concerning kini Apo Diyos. Kuna nagtubing Uncle Pastor, kat mi man nga mamuan. Apay katno di chimpo nga nagrugian ni Apo Diyos. Ada ka di iti time nga nagrugian ni Apo Diyos. Kan second, Uncle Pastor, ada ka di tinangaramid kini Apo Diyos, nga naununa no ni Apo Diyos. Ngahan mi nga mo, ada naununa ka di kini Apo Diyos. Simple questions, right? But these questions it is filled with truth nga, unyag pa iso niya. Apay kat nga nagrugi niya Apo Diyos. Ada ka di ti chimpo kon panawan nga nagrugian ni ti Diyos. Iti Psalm chapter 90 verse 2, the first nga answer iti question nga diay is found iti Psalm chapter 90 verse 2. Kuna na diay, before the mountains were brought forth, or ever thou hast formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, you are God. Kuna na jay, sakbay ti bantay, ti lubo, kat napurma, kan inaramid iti Diyos, even from everlasting, kahit nangasawan, from everlasting to everlasting, there is no point, awan iti chimpo kon panawan, nga nagrugian, kan nag-start, ada iti Diyos. Kahit nangasawan, from everlasting, from eternity, it implies even from the point of time, even before time, even before the world, and even before from everlasting to everlasting, it implies awan iti puna. There is no point in the history iti biyag iti Dios nga nagrugi isuna nga na-exist kan nagbalin nga Dios. Even before Adan isuna nga Dios, and He is already existing as God. Dijay iti kuna iti sao iti Apo. So there is no point in time that God started to become God. Kahit nangasawan, He is already there even before everything, before everlasting, from everlasting to everlasting, to eternity past. Awan iti nagrugian na. He is already there. Alright? So no, di sa lunsod nga, ada ka diti Diyos nga nagaramit kanyanan. Iti Isaiah chapter 43 verse 10, kuna iti sa uti Diyos. You are my witnesses, referring iti Israel. Da kayo ti testigo, kuna ni Apo. Da kayo ti adipan ko, nga pinilik. Tapno, that you may know, tapno maamuan nyo. Confident you and believe me, and understand that I am He. Before me, there was no God formed, neither shall there be after me. Anya kahit ang asawan? It answers the second question. Ada ka diti nangaramid kini Apo Diyos? Kini Jesus Christ? The Bible says, none. Nobody created God, and before God and before Jesus Christ, awanan iti Diyos nga gi-exist. That's the simple answer iti sa ti Apo. May salang iti Diyos nga bubuon iti talo nga persona nga ni Diyos Ama, Diyos Anak, kan Diyos Santo Espiritu. And before them, awanan iti daduma nga Diyos nga nang aramid kanyada, nga naununa kanyada, nga nang iputot, nang iparwal kanyada mat, tapno agbalinda nga sumaruno nga Diyos. Haan nga agpaiso diay. Haan nga napasamak diay. Awan iti Diyos. Awanan ti daduma nga Diyos. Malaksid kini Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo Espiritu Santo. It's just a simple question, but filled napnuan ti kinagpaiso and hoping
ada tinaalayo concerning naadal tayo manan iti dayti basit nga record tayo concerning iti eternality ni Apo Diyos. God bless and good night.